Bill susulung. Oneng, nanu pin bang makapalub king panukalang batas a ini? Yan ing balita nang Tricia Mostoles. Malaut pa ing eleksyun oneng migkalat no reng tarpaulin at streamers da reng miyayaliwang politiku a mamie greetings kareng memalen. E man rektang pamangampanya, mengarimong magparamdam na deti king daratang eleksyun. Agpang king Comelec, ala pa naman kanung batas a magbawal kareng premature campaign materials. Ang Comelec kasi walang jurisdiction sa kanila, wala pa yung campaign period. During the campaign period, yun lang magkakaroon yun. Kasi sa campaign period, magkakaroon tayo ng area kung saan nila pwedeng ilagay yung posters nila. Anti naman, maging dalan kanu ing susulung a panukalang batas, ing Senate Bill 1967 o ing Anti-Epal Bill, a maglayung ilako na ing pamagbida da reng aliwang politiku kareng government projects at premature campaigns. Meging paralan naman ding social networking sites kareng miyayaliwang grupu keti bansa bang paramdam ing boses ra at isulung ing anti-epal movement. Well, kasi itang ketang national version, siyempre mostly taga NCR la reng mafe-feature karin. E, maniwala ta naman ketang advocacy da to stop itang ausan dang pamag-epal da reng political candidates and public officials. So, ginawa tamung page na dedicated na tutukan ta la retang makanitang situation keni king Pampanga. Kitnan ning news team ding mapilang politiku nung nanu ing pananaw ra king mesabing Senate bill. Ala namang problema nung e ya mikabit ing letratu na ning metung a politikung pepagawa ketang project ita, o di kaya ing kayang lagyu, kasi pera naman gobyerno rin e. Unless he will be able to prove that the funds which were used on that project came from his own pocket, then I don't see anything wrong kanita. Kasi talaga, ako, kahit na wala pang batas, anti-epal ako eh. Makapal na papel. Hindi ako ganun, hindi ko pinapakita ang mukha ko. Eh, ayaw natin ng may epal na mga tao, no? Tsaka I think hindi mo pwedeng gamitin na personal propaganda yung pera ng gobyerno. Iba-ibang may gusto nun, ano? Baka naman magalit sa akin yung ibang politiko. Nasa sa kanila yun. Sa akin, hindi. Hindi kami ganun sa mga project ng Capitol. Pero kanya-kanyang gusto yun. Malino naman ing layun da kanu ding mapilang politiku a e mu pa magpapogi ing nasa king pamanungkulan, nune tune serbisyu king publiku at ding memalen na mu ing balang matul nung tutu pin iti o ali. Salukuyan atyu pa king Senado ing mesabing panukala, oneng e pa agad miapruban iti, uling dumalan pa iti kareng serye da reng pamanigaral at prosesu, bayu pa man maging ganap a batas iti. Tricia Mostoles, Patrol ning Pilipino. Tutuki!